warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video ini kita akan membahas tentang bagaimana cara membuat kabel LAN tipe cross dan stripe. Namun sebelum kita lanjutkan, tidak ada salahnya jika kita mengetahui terlebih dahulu apa itu kabel LAN. Kabel LAN adalah kabel yang digunakan untuk membangun sebuah jaringan LAN. Apa itu jaringan LAN? Jaringan LAN adalah jaringan komputer yang berada dalam suatu gedung atau ruangan, seperti laboratorium komputer, warnet, dan lain sebagainya. Pemasangan kabel LAN tidak seperti pemasangan kabel listrik yang membutuhkan tiang yang tinggi untuk meletakkan kabelnya. Kabel LAN didesain untuk penggunaan di dalam ruangan saja, yaitu untuk menghubungkan antar komputer dalam satu ruangan atau gedung dengan menggunakan hub atau switch, dan instalasinya sangat mudah. Jenis kabel yang digunakan dalam membangun jaringan LAN adalah kabel twisted pair. Kabel twisted pair ada dua jenis, yaitu shared twisted pair (STP) dan unshared twisted pair (UTP). Namun yang biasa digunakan adalah jenis UTP. Jadi kesimpulannya, kabel LAN adalah kabel jaringan yang dibuat menggunakan kabel twisted pair dan konektor RJ45. Oke, sekarang kita lanjutkan ke pembahasan utama kita. Pengertian kabel stripe. Kabel stripe merupakan kabel yang memiliki cara pemasangan yang sama antara ujung yang satu dengan ujung yang lainnya. Fungsi kabel stripe. Kabel stripe digunakan untuk menghubungkan dua perangkat yang berbeda, seperti untuk menghubungkan antara komputer dan switch dan lain sebagainya. Susunan warna kabel stripe. Urutan warna kabel stripe yang sesuai standar untuk setiap ujungnya adalah putih oranye, putih hijau, biru, hijau, putih coklat. Kupas bagian ujung kabel menggunakan crimping tool lebih kurang 2 cm. Kupas juga bagian ujung kabel lainnya menggunakan crimping tool lebih kurang 2 cm juga. Pisahkan setiap lilitan kabel untuk mempermudah penyusunan. Setelah itu, urutkan warna kabel sesuai dengan standar yang telah ditentukan. Rapikan ujung kabel dengan memotongnya menggunakan crimping tool. Masukkan kabel ke dalam konektor RJ45. Hati-hati dalam memasukkannya agar kabel tidak berserakan. Dorong terus kabel hingga mentok di ujung konektor. Di sini kita lihat pin yang berwarna kuning masih menonjol keluar. Oleh karena itu, kita akan mengkrimpingnya menggunakan crimping tools. Masukkan konektor RJ45 ke dalam lubang yang telah ditentukan. Lalu tekan kuat crimping agar konektor RJ45 terkrim dengan baik. Kita lihat tidak ada lagi pin yang menonjol keluar. Setelah itu, lakukan hal yang sama pada ujung kabel yang lainnya.
Setelah kedua belah ujung kabel selesai dipasangkan konektor RJ45, saatnya kita melakukan pengujian menggunakan kabel tester. Masukkan kedua ujung kabel ke dalam port LAN yang ada di kabel tester. Setelah itu, nyalakan kabel tester. Lihatlah lampu yang berwarna hijau menyala semua. Itu berarti kabel yang kita buat telah berhasil dan siap untuk digunakan. Demikianlah tutorial kita pada video kali ini. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video berikutnya. Thank you.